captivité. L'enfant né de la terre est libéré par elle, tandis, fauche et nu, son torse impérieux, hors de l'antre où mourait la nuit surnaturelle. Mais la brusque splendeur du soleil et des cieux, lacérant l'ombre avec des griffes empourprées, ne fit pas tressaillir l'eau calme de ses yeux. Désormais dédaigneux des fontaines sacrées, il buvait puissamment la lumière et l'orgueil, aux ténèbres en pleurs, aux mers éventrées. Et quand il eut vaincu les lianes du seuil et déployé sa chevelure dans l'aurore, les arbres lui chantaient un chant de bon accueil. Dans l'allégresse de la force qui s'essore, il marchait à travers la natale forêt, attentif aux frissons du feuillage sonore. Autour de lui, le vol des abeilles vibrait, et le miel embaumant ses lèvres fatidiques révélait à son cœur l'ineffable secret de la vie immortelle et des sèves antiques.